Is the sun shining? Yes. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy. Do you like jazz? Yes. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Are they at home? No. Ydyn nhw adra? Nac ydyn. Ydyn nhw adra? Nac ydyn. Ydyn nhw adra? Nac ydyn. Where do you work? I don't work at the moment. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. What is nihilism? Be di nihiliaeth? Be di nihiliaeth? Be di nihiliaeth? Have you finished? Or, are you finished? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? You aren't ready. Dach chi ddim yn barod. Dach chi ddim yn barod. Dach chi ddim yn barod. Where are you now? Lle dach chi rwan? Lle dach chi rwan? Lle dach chi rwan? It's a crocodile. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. I am away this week. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma.
She is tall. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. The lift isn't working, or the lift doesn't work. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Bob doesn't know. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. I want to know. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. You are late. Wyt ti'n hwyr? Wyt ti'n hwyr? Wyt ti'n hwyr? Wyt ti'n hwyr? I am going to make coffee. Dwi'n mynd i wneud coffi. Dwi'n mynd i wneud coffi. Dwi'n mynd i wneud coffi. I don't want to make coffee. Dwi ddim isio wneud coffi. Dwi ddim isio wneud coffi. Dwi ddim isio wneud coffi. What have you done? Or what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Who are you? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti?
Is Oscar Wilde? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? It's snowing. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. I am not a penguin. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. Playing tennis is fun. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Do you want to go? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? I am not eating meat. Or, I don't eat meat. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. I have eaten everything. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. They aren't laughing, or they don't laugh. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. It depends. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu.